Inilah kemungkinan yang akan terjadi pada Marco setelah Arc Wano selesai. Seperti yang kita ketahui, di Arc Wano, Marco sempat bertarung dengan dua komandan Kaido, yaitu King dan Queen. Ia benar-benar menepati janjinya kepada mendiang Ace untuk melindungi adik kesayangannya. Di chapter 1057, Luffy memberikan Jolly Roger milik kelompoknya kepada Momonosuke. Oleh sebab itu, Marco memilih tinggal di Wano untuk menjadi perpanjangan tangan Luffy dan untuk menjaga Wano, walaupun ia bukan merupakan kru bajak laut topi jerami. Alasan lain adalah Marco ingin meneruskan niat Izo untuk menjaga Wano. Izo adalah salah satu anggota Agazayanen yang memilih berlayar menjadi bajak laut bersama Shirohige.